Ok. Action. Quand j'aurai fini mes sœurs et j'aurai passé le feu, quand je verrai les doigts du matin briller, je verrai mon sauveur sur le rivage du fleuve de sa bouche. Il me dira mon arrivée, je le verrai, je le reconnais, je le verrai. Tonton, pourquoi tu as brisé mon avenir? Ce soir-là dans le garage, qu'est-ce qui n'a pas tourné rond? Tu m'as plaqué sur le capot de ton Highlander. Avec tes grosses mains, tu m'as fermé la bouche pour étouffer mes cris. Tu m'as écrasé de tout ton poids. Tu as crucifié ma dignité sur l'autel de tes envies sexuelles. Comment devient-on du jour au lendemain ce délinquant sexuel que j'ai découvert ce soir-là? Tu couvrais en toi cette excitation sexuelle anormale. Maman. Combien de fois je vais te raconter ce qui m'est arrivé ce soir avant que tu ne comprennes? Mais maman, tu m'as dit que c'est faux! On ne ment pas sur le compte des adultes. C'est ton tonton. Il ne peut pas faire ça. Tais-toi! Tais-toi! Tu mens! Et pourtant, maman, je ne mens pas. Combien de fois je vais te raconter cette histoire pour que tu ne comprennes ce qui m'est arrivé? Maman. Maman. Tonton a saccagé ma vie, mais tu ne veux pas comprendre. Maman, tu m'abandonnes au centre de la dépression. Maman. Maman. Maman, je ne suis pas coupable. Maman, je suis victime. Maman.
Maman, j'ai peur. Quand il me parle, ces mots m'inspirent le mal. Pour moi, il est le souvenir d'un moment de détresse et tu ne veux pas comprendre. Je ressens toujours en moi cette méchante bite de tonton. Mais tu me dis de ne pas te casser les tympans avec cette histoire d'espère répandue sur mes cuisses meurtries. Maman, maman, oh, écoute mon cri. Maman, ne m'abandonne pas. Je vois dans tes yeux de mère la peur de me perdre. La peur que je parte loin. Retrouver un ailleurs incertain. Mais non, maman. Il y a un âge où on n'est plus une adolescente capricieuse. Comment savoir que celui qui est en face sera pire que les autres? Tonton, pourquoi tu as brisé mon rêve ce soir-là, dans le garage? J'étais souvent vers les portes du garage. Tu m'as plaqué sur le capot de ton Highlander. Avec tes grosses mains, tu m'as fermé la bouche pour étouffer mes cris. Tu m'as écrasé de tout ton poids. Tu as crucifié ma dignité sur l'autel de tes envies sexuelles. Maman, ma vie ne sera plus comme un conte de fées. Je suis ruinée moralement. Il n'y a pas longtemps, je pouvais voir la vie en rose. Cette vie remplie de chimères et de divers plans de jeunesse. Il n'y a pas longtemps, mon tonton pouvait se présenter comme l'oncle le plus parfait. Tout s'écroule. Tout s'écroule. Je suis pétrie de honte. Et nous sommes au comble du malaise. J'ai honte de ressentir ce que je ressens. J'en suis profondément gênée. Maman, je te parle de ma honte et de ma gêne et tu me réponds par ta froideur. Tu me réponds par la violence des mots. Je croyais trouver en ma mère celle qui tiendrait la main de la toute petite adolescente incapable de se défendre face à la cruauté des hommes. Ma mémoire fonctionne toujours. Ma mémoire de divorcé social criera la survivance du temps où il m'a plaqué sur le capot de sa voiture dans le garage. Ce temps que papa n'a pas supporté. Il est parti droit courant vers la mort tragique. Mais pourtant tout est un jeu, maman. C'est comme tu allumes le poste radio. Une chanson toute bête parle de ce que l'on sent, de ce que l'on vit. La vie. Yes! Yo!
La mort. Oui. Papa l'a connu. Le choc, le désespoir, la gravité, la violence, cette cruauté de l'acte insolite. Son cœur pensif et maladif ne pouvait supporter tout ceci. La fin, je le sais. Nous l'avions perdu dans ce tragique accident. Je sais que je ne suis pas guérie. Je ne suis pas délivrée. Tout peut surgir du jour au lendemain. Tout peut advenir au moment où on s'y attend le moins. Papa ne pouvait pas imaginer ce qui m'était arrivé. Papa n'en crut pas ses oreilles. Il ne supporta pas cette envie de bénir de tonton et en mourut. Maintenant, ma vie est une insulte. Je n'existe que par la parole. Une abstraction qui ne mange ni ne dort, car la peur de le retrouver en moi me hante comme un fantôme. Tout est sombre à présent. Ma vie aurait changé si je n'avais pas cette réalité en erreur. Ma vie aurait changé si je n'avais pas cru à la bonhomie des hommes. Ma vie aurait changé si je n'avais pas été abusée et accusée par toi, maman et tonton. Ma vie aurait changé si je n'avais pas été abandonnée. Ma vie aurait changé si je n'avais pas été abandonnée. Abandonnée, non. Maman. Mon angoisse te rend joyeuse. Et sache que tonton est un idiot. Il a fallu peu, maman, que je lui dise à haute voix. Tonton, tu es un idiot. Quand on est en face de ce qu'on a, on ne trouve que de la souffrance au moment où on cherche un refuge. Les yeux qui ont vu relatent mieux que les oreilles qui ont entendu. C'est le récit qui vaut. Merci.